Allahu Rabbi, Rabbi Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad Paulu kita, sahabat di talang saudara, assalamualaikum kasidang bersama. Nayalit terjadi nan banyak bersuara banyaknya jari iyo lalimo buah hukum dan wajib kita pertama sadar sembahyang kedua ketiga berzakat dan puasa kelima na haji ate penguasa itu sebabnya jari dan limo ya kiwani jo kalau dihikmahkan ke dalam negari namun lo pertama siam pujari sami sarang tua di dalam negari kan untuk bertanya pagi keduanya tunjuk namanya jari sami sarang cara dia pandai di dalam negari untuk apa nunjukkan kerja ini ketiga banangamu jari mati daripada kawan tagaknya tinggi sami sarang kuat yang gagah berani seumpama bapak tentara dengan bapak polisi menjaga keamanan di dalam negari keampe banamu si jari manis sami sarang kayu di dalam negari kan untuk apalagi kan intan podi kan untuk kesalahan tenggang di anak negari nan kalimu kaling kiang nak kata sekali sami sara ayat di dalam negari nan balimoi itu tidak semupakan apa-apa kerja tak mungkin selamat apa-apa dijinjang ke sama balik ke dalam negari dua begitu apa-apa kerja tak mungkin maju seorang melon lain mengaju lapati bahasa di siapa paham malingnya pangulu orang banyak dicangkau ragu hantar ke sini hantar ke situ aja
bila begitu ayo juga laulah kau ragu. oh pikiri bana ayah lajo ibu ya Allah lah di dalam di negeri wahai mahkamah adina alati adola bana Tuhan dimalingkan ya Allah lah berdiri dengan sendiri irinya kiamu binafsihi dia itu si panyol barakat dan supaya dari junjungan kita iyo mangko ladape kami kamanyambung curito kamanyambung lai pitu ala di mutoba asamu ada ulunan tua pun oi kami pintu leka padudun sana kami ona donandi isiko iyo atolai karekan kami samo tukang cua horito wadelai yo sambut yo mela salam dari adalah kami badu هدي الله لا إله إلا الله يا مولاي النبي نادى محمد يا رسول الله إلى الله أنا لك أنا dengarlah sambungan dari kami berdua ya mulai diracun ada dunia iyo bilang kedua
kami cari. Di mana hilangnya ya mulai ya mulai Allah hilang dan cari lah di muka basamu ilallah ala Allah inna ya inna ya ana kalau dikira ilallah ala Allah inna ya inna ya sambil lade batiang iyo ikan dipegang iyo samail manu ayo dilai dapelan bilala iyo lebanana itu bandaku dari kami sekarang ayo kini begitulah manu karancanyo adilai kami nama ngaji lai sapatah lai jodoh lade karano pengajian odalai penting pada kita penting sekali di bidang agama Islam agama kita suruh jotaga ada di dalamnya tinggal di kita menjalankan saja ini pengajian di kami berdua pakai sembahyang kaji dibaca oi oi saudara keandai dan tulan ayo kalau sungguh sayang di badan lai patuh sembahyang lai kita ruswakan lade akan singkir de pikiran kurang lai indah mengapa lai indah beruang lai salai tentu dia paham sembahyang lai lola tampu di jalanan tarang di jalanan lurus di adu tarantang jalan orang syariah Allah iyalah rukun syarat syarat siapa meninggalkan tentulah sesat kebanyakan umat dimasuk sekarang tak dilihat kamu dia melenggang-lenggang mencari nafas paru inakannya jamulahnya pagi lah sampai patah dari mulut ketik lah sampai gadang lah putih kapalo le untung nan malang le berjanji babu sembayang di tahun di muka
di bulan akan datang di umur berasukan panjang Lainnya sangkut tua akan balik bujang hanya sekali lenmu jujur malang ibarat menembak rusuh dan kijang masih salah tuing tak dapat diulang aja kalau kena dia bare menyandang oh tapi kau tidak lihat kau kan tinggal le dia tanganlah hampa kabar balik pulang sesuatu lagi keadilan dan kakak lah hidup di dunia barasukan lama barasukan sadang diambil jo perang lepas suka negala jo anak berbuih sembayang sekali indah itulah orang yang bingung bunga ayo kalau mati kena raku tak campak oh ya pinamang yang berasukan lama ai awai saya ditolak saudara lada awal sahabat ditolak saudara Allah hidup manusia lai dengan agama lada hidup binatang jona pasu saja lai boleh dilihat kahcino bulando lesange kuenyo mamegang agamo si kafir lada kaum bulando banyak api ada atau berhalo oh kita Islam sudahlah tentu kau tidak semaya dirimu wakatu Islam tak habis si kafir tak tentu jadi bernamu dia manusia ragu iyo najo kalau mati lah kena ragu terburu iyo wai iyo saya bat ditolak iyo saudara dia ada pun iyo nyokasi ayam para karo satunya lain kami penyato pertamanya kasih lain kepada harato kedua iyo nyokasi katolan iyo saudara lada ketiga iyo nyokasi ande henan kata penangko tampe iyo nyolah ayang ka iyo bamano kaampe iyo nyokasi ka amal iyo daniman kasih kaharato lena kami kabarkan samintaronyo lama apa-apa di mata jo kalau iyo nyopai tiba iyo rangkungan oh kasih kaharato ai putui iyo di sana jo kalau kasilan katolan lai sahabat iyo na jo kalau
Kalau kita iyo adalah hampir wafat. Ia datang semuanya delai kaum lelaki rabat. Allah dah mahurun Allah dangi kita Audah laylang ulai dan lala. Antarkan kita yo lubang lahat setelahnya sampai kita di lahat badan tahir yang papan lalaki kuburang timbul riwayat la tamat. iyo mejan len tataga Akan ganti ilama orang lain banyak iyo pulang ke tempat kasih ke saudara sayanglah tamat jo kalau nyo kasih ke amal jo iman di dalamnya kubur menjadi kawan menanti kiamat lah didatangkan Tuhan. iyo warian kiamat Ahai apabila tiba Maliman itu lah di sana paguna Kaman jawabnya tanya ayah nanti bo supaya selamat masuk sarugo Mereka banyakkan umat di zaman kini baladi nyobana iyo mencari piti di kana oi doikan mati sangko salang hanya mangu mali iyo nyawa ko putui jo apa diganti oi apa bila kita iyalah sampai mati ai sajo oi kapan rang bari jo kain putih oh indah baragi haratonan banyak nele sangketonan buli iyo awanan payah orang jualan buli awanan pokok orang baragi pengajian sakian diagi sekian dahulu daripada kami ini permintaan daripada kami bumi nasanang lalai bapa dimanjadi anak buah kambang nagari narami kona panjangnya umur na murah rezeki la ibadah ka Tuhan iyo tali batali itu beriman sarugo diuni soal pengajian lai sakian diagi sekian dahulu daripada kami iyo itulah pengajian iyo leba ala dekan rancang di mana lekan serah di mana iyo lah dekat sana iyo pinantalan bersama iyo kode duna sana kita samulai tukang lah de curi to ayo ko adone kadang yo de maut ale jole konco yo de nalamo oh iyo ko adola de mau takonan yo calon lah da mentuo ayo karano le nyo itu yo laki yo lane sugiro oh iyo capek nama lah datang iyo capek yo melatibo oh lah siapa yo lah datang ayo kan mama lela pehao iyo le
kira-kira begitu iyo kula di malam nangko Ayo sakurang kurangnya hiyo neng kamalengan tu amatu iyo le de bala itu bana ko dari kami yo de badu Ayo ko ado neng jauh-jauh yo dari lokasi lah de nyonang ko iyo le capek nang malah datang ko iyo le capek latibo Ayo kadang di dalam surau yo la iyo lapang lah de nyoju iyo ko capek nang malah nanya diisi ruang kasamonyo Ayo karena oleh malam ini yo nilai yo sudah yo melanya to iyo malam lah de berhibur Iyo nempado yo malam nangko ojo si racun lah de dunia Adena le bulo yo para tamu iyo le de bala itu bana iyo ko nalaya kiro-kiro Ayo jo pancayo denyo marga hiyo nena kale kabasoso iyo le kabana soso bana iyo le nasa malam nangko Ayo le unjule kaba unjule le bapu yule ne balago iyo kado kala de bado kade umpamu kambiang balago Ayo le unjule kaba unjule yo ne bayo gule yo magajebo iyo ko de bala itu bana ko na jo kalau nan kita kiro Mari dihibur pinonton basamu na sanang lahati tuola jo mudo Ay mano sagalo Oy sidang basamu O gadang jokete ay gadang la jokete O duo jomudo O gadang naninda di sabu igalanyo Iyo kete iyo naninda Kadi sabui namo iyo ba itu bana di kamila badua Olai di bari Di muka basamu Yo irama minang Irama minang Nan model galamu Rika Sumalia nan punyo karajo Si racun yo dunia Kaman cubo pulo iyo mancu bobana sarupo de inyo Tetapi de kami Balain caro garabinyo dulang ay garabinyo dulang ay geling kapalo Sebagai hiburan Padu malam nangko iyon nasa mo sanang o di dalam dado Karena malamnya kini Oh sudahlah nyato sudah kolanya to de kito basamo di hoyanan bana Di hoya nyobana Oh samalam nangko inilah bunyinya di mukola basamo Mangaladenay Ana dia cintoi mangaladenay ay dia cintoi Olay sakain indah saragi Olay ko adi sabana sayang ikiribana Mangaladenay ay di tintoyi ay lola adi ay ikiribana
bukan untuk sehari. Unan denai harokanda cintrong na suci. Otam bilangnya saja nan mamisahkan. Ino aranung kala ande aja sayang padu kecewa. Mangala denai Ayah dicintai oleh sakain. Oh indah saragi Oleh ko adik Sabana sayang Pikiri bana Mangala denai Ayah dicintai Oh elola adik Ay pikiri bana Oh idui berumah tangga. Oi bukan untuk sehari. Unan denai harokanda cintrong na suci. Otam bilangnya saja nan mamisahkan. Ino aranung kala ande aja sayang padu kecewa. Oh itu irama Di Kamila Badu irama Minang Rang bari banamo Oh itulah wedangan dari kami lai badu. Mulo-mulo para tamu itu bana de lagunya. Iya tu kujo tambahnya oleh kan lepere sajo. Iyo lai kala la perai bana ko dari kami nana badu. Jo irama lai ko sidai oleh kan le jadi jo. Nasa suwai nana jo bana nan jo urang la tua. Aljo ni salai sadian ni oleh kan 20. Oleh sirajun la de dunia iyo nala pandai pulo. Nala pandai la nyobana le sarupo yo le deinyo. Lala tetapi lala de kami iyo neng balayin caro. Di dada di dada di dada di Diradam, diradam. dengan kasihmu ya Robbi berkahi Hidup ini dengan cintamu ya Robbi damaikan mati ini. Saat salahku melangkah belok hati penuh dosa, berikan jalan berarah temuimu di surga. Terima sembah sujudku, terimalah doaku. terima sembah sujudku, Izinkan ku bertobat Maulana ya Maulana Ya sabil doana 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 Ding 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 ding. La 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 ding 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 ding. Dara dara ding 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 ding. saat salahku melangkah gelap hati Penuh dosa berikan jalan terarah temuimu di surga. terima sembah sujudku, Terimalah doaku. terima sembah sujudku, Izinkan ku bertobat Maulana ya Maulana Ya sabil doana Maulana ya Maulana Ya sabil doana Maulana ya Maulana Ya sabil doana Maulana ya Maulana Ya sabil doana. yo itulah wedangan dari kami
lada badu. Iyo sambil lada makan daerah makan di labu eju. Jo irama leminang dan dudai olekan nado pula. Iyo lekan le adoban dari kami lada badu. Jiro mala irama lada nana punyo lada karajo. Iyo kami lada badu. Iyo kaman cuba pula. Dalam aku berkelana tiada yang tahu kemana ku pergi, tiada yang tahu apa yang ku cari. Gunung tinggi akan ku daki, lautan luas ku seberangi, aku tak peduli. Sebelum ku dapat apa yang ku cari, walaupun kemana le tujuannya, walau kan ke sana ke hujung dunia, aku kan ke sana untuk mendapatnya. Itulah irama dari kami lada badu. Tolonglah sambung desa sudah ikut jo buanan rancak jo lagunan terus. Janganlah tulan lada basuh. Lada orang pan basuh de lapa paru inyul lada orang pan nutun lada pontong lidahnya. Orang pandu tol jatuh tak timpo. Ibarat baladang lala wetaram banyo ibarat jalan ada kilo. Leli tala datang le tarasu. Anda luti lapan de dua baselo. Palu baci cirantara bidimu tolai tadinya tolan bagara pulo. Lada tantunya kami kada bagara pulo. Sekali di sinar sekali di siku. Lada hujan jawapan babal biaso. Biaso niya dan biaso limbago. Biaso bana di tukang curi to ini lada garanyo di kami badu. Kacim pompa menana mandi laku cika pamenan kato. Jo pitata jo patiti dari orang la tua. Ayo pantun larang minang larikan dola de mangatu. Iyo ini lada bunyinya dari kami nan badu. Oh elo la manyu barang jangan sampai di lanta oto. Elo nang bujang jangan sampai babi di jando.